Ekerobono mwanju muri tiko ria rero riarenga International Day for Persons with Disability ase county ya Kisii nigobone serikali ye county ya Kisii yekoragwa n'umugabana we county eyo Paulo Simbarati korenga nabo bisabarenga sigitikya usi stadium nigobana batebiruna nige serikali yebegete miroberio yo kuinyora bari baroborema asa matukare bosyo ase miroberio aho banyarire bakobeko muri kwito cyoswati amizi na ikasigitie ikyo na gutwara ni roboti rokubwatia si stadium litiko ria rero niko kenyera ko bagigwikiraniwa hamwe n'abantu korwa Chingongo ao anene chisabu county ime county ya Kisii riko chagochengera litiko linene y'abantu bamenyete amono barema ekiara ekirenge kenekya omwako yekyangote babuna transformative solutions for inclusive development kulia balemabu lile nsengi marakina into Kisii county ya toete sponsorship and we are happy na umurobili ogenderere we are tutegede ku inaugurate a committee asitubwata bone president yenye ya person with disabilities ne committee ya ye county na guturumbuka guchese sub county omuyego iboigo ligonyara ko bogoikiraniwa amono mu minister ime county ya Kisii oyo tenerete ensema chikosoli abantu bali bamenyete amo no barema isa ekero na kwane na barabwo batagete banyore disability fund iye ko bakonya rigera bagenda no nyine school na mahitaji abali bakoganya ko arambali kwenyara okore emirimo buna intwe abantu bandi igento gya kabere basabire nga chinyagitari ekero bakogenda ororo banyare ko bagoshugulikero batari gosabwa engeri abuna abantu bandi bali buya aina mangana turaje gutwara a conversation torore naki bagokonyo igo nonya nabo ya serikali ya county ya Kisii niwe alire chira nane chikonyara ko begoikirania emeroberi ao era chiko bageko enekia buna abantu abo banyare ko bagoikiraniwa amaganyo abo igo ndatebe nga as a county tore tayari kokonya balemavu across the county na ende hoji toro gutwara njera yoko map na komanya kero mulemavu asale na ndengo sawa ndo aminto baba bisa alianka babalete ligere libamanyekane toligie njera ligere banyara ko bagokonyo bagende school na ende bayo mahitaji ali aganiri banyara ko bagoikirana n'abanyagitari babatenene likurwa ase sub county ao abwanene bagokora umuroberi bokoringoria na kwenekenga abantu mbabwate obarema ase boigo banyara ko bagukurera abantu banyara ko bagwesoke libanyara ko bakonyora oboringoria gosemba bwate umuchando onde bwensi asobogima bwabo temakia bwate na digiri kia bwate then kurwa gutomokora assessment katika harakati ko mokora assessment abalemavu bande bali bakogenda beyond baratakiru gosemba tagete buna bamatu batakere bali batakere gosene report orthopedic technology yani orthopedic surgeon we normally send them as a special report yo balema mono tori mo bwate bali bantu ali physical abungo dili na barabo imboro to nya ko manage kera bana bake bako okina tabati bali mabonde bwensi kutaba bali ngali ngwatinga umwana ndo wasoko no balema yo physical asinya gitari abato kunya gokonya atarajo ikoro bale asinga kiyo ko register Patrick Taseni Kiandizi TV kurwa egetikia ku stadium ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi.